I mentioned this idea of categorizing and kind of defining things. I think it's almost ingrained in our DNA to have this sense of, "I know you, I know about you, I know where you come from," and so on. And we have this in our cultures. This is part of our Gaelic culture. It's not uncommon to hear people say things like, "Who are your people?" Or the old, tired and true one, "Who's your father?" Rumi wants us to go deeper. Aidich agus atharraich a h-uile sìon. Admit it and change everything. Sàraich agus dèan mi cumhang, agus leigidh tu gort ort dhìot fhèin. Tarraingidh mi sìos ann am bogsa do dh'fhaclan fuara, 's e an ciste mhaith a th' agad anns a' bhogsa a tha sin. Chan eil fhios agam cò mi. Tha mi air mo chur am breislich aimhreit shoilleir. Chan e Crìosdaidh a th' annam. Chan e Iùdhach a th' annam. Chan e Zoroastrianach a th' annam. Fiù 's chan e Muslamach a th' annam. Cha bhuin mi dhan Iaran, no do mhuir aithnichte, no neo-aithnichte. Chan ann le nàdar a tha mi, no chan urrainn dhìse, no do mhaitheanas, fiù 's chan urrainn dha na h-innseachan, gun tiana, gun a' bhualgair, mo thagradh. 'S e àite gun àite, àite mo bhreith. 'S e mo chomharra gun a bhith a' toirt. 'S e gun a bhith ga thoirt. Abraidh tu gum faic thu mo bheul, mo bheul, mo chluasan, mo shùilean, mo shròin. Chan ann leam a tha iad. 'S mise beatha nam beathannan. 'S mise an cat seo, a' chloch seo. 'S mise an duine nach eil ann. Thilg mi brìgh an dà chuid air falbh coltach ri seann luideag. Tha mi a' faicinn, tha mi eòlach air gach àm 's gach saoghal. Mar aon, aon, d'aonan an t-aon. An dà dè th' agam ri ràdh riut. A bhith dèanamh, a bhith toirt ort aideachadh cò tha bruidhinn. Aidich agus atharraich a h-uile rud. 'S e seo do ghuth fhèin. Anmoch talla far ballachan Dè. Admit it and change everything. Define and narrow me, you starve yourself of yourself. Nail me down in a box of cold words, that box box is your coffin. I do not know who I am. I am an astounded, lucid confusion. I am not a Christian. I am not a Jew. I am not a Zoroastrian. I am not even a Muslim. I do not belong to the land or to any known or unknown sea. Nature cannot own or claim me, nor can heaven. Nor can India, China, Bulgaria. My birthplace is placelessness. My sign to have and to give no sign. You say you see my mouth, ears, eyes, nose. These are not mine. I am the life of life. I am that cat, this stone. No one. I have thrown duality away like an old dish rag. I see and know all times and worlds as one. One. Always one. So what do I have to do to get you to admit who is speaking? Admit it and change everything. These are your own words echoing off the walls of God.